Merhaba, Papatya Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu çok güzel bandanaları yapacağız. Arkadaşlar o çok meşhur modelin, markanın çok meşhur modeli. Biz ona yakın çalıştık. Birebir aynısı değil ama onun benzeri bir model çalıştım ve gerçekten çok güzel oldu. Ben bir şeyler de ekledim tabii. Ters sık iğne yaptık ve hem koton iple hem de kağıt iple denedim. İkisi de muhteşem oldu. Şu kırmızının güzelliğine bakar mısınız? Çok da sert değil, gördüğünüz gibi yumuşacık. Bunu da rahatlıkla takabilirsiniz. İkisinin de ölçüleri aynı arkadaşlar. Ben ölçüyle yapıyorum. Zaten videonun ilerleyen dakikalarında sayıları, ölçüleri sizle paylaşacağım. Hemen ipimi göstermek istiyorum. Koton bir ip kullandım arkadaşlar ve tığ olaraksa 2,50 milimlik tığ kullandım ve bu bandanayı sadece bir günde örüp takabileceksiniz. İstediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Evet, isterseniz hemen bu güzelliğin yapımına geçelim. Geçmeden önce minik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki kanalım tamamen ücretsiz. Kanalıma tamamen ücretsiz abone olup bildirimleri açıp bir de bu videoyu beğenirseniz bu videoların devamlılığını sağlamış olursunuz diyorum ve hemen bu güzelliklerin yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle 5 tane zincir çekerek başlayacağım. Şöyle öncelikle ipimi bir düğüm atarak bağladım. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Bakın. Hemen dibindeki değil bir alttaki yani dördüncü zincire batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Başını dolamadan battım. 2 ilmeği kapattım. Daha sonra tığın başını doluyorum. Hemen yanındakine batıyorum. Tekli trabzan yapıyorum. Başını dolayıp battım. 3 ilmeği aynı anda kapattım. Tığın başını doladım. Hemen yanındaki zincire battım. İkili trabzan yapıyorum. 2 ilmek kapatıyorum. Sonuncu zincire 2 kez tığın başını dolayıp 2 ilmek kapatarak üçlü trabzan yapıyorum. Bakın 2 ilmek kapatıyorum. Evet. Bu şekilde ilk üçgenimizi yapmış olduk. Yine 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen birinci değil ikinciye batıyorum zincire. Bir tane sık iğne yapıyorum. Tığın başını doladım. Hemen yanındakine battım. Tekli trabzan yani 3 ilmeği aynı anda kapattım. Hemen yanındakine ikili trabzan yapıyorum. Ve sonuncu zincire 2 kez tığın başını dolayarak 2 ilmek kapatarak üçlü trabzan yapıyorum. Bakın ikinci üçgenimizi de yapmış olduk. Ve yine 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın hemen ikinciye batıyorum. Sık iğne. Üçüncüye batıyorum. Tekli trabzan. Dördüncü zincire batıyorum. İkili trabzan. Beşinciye 2 kez tığın başını dolayarak 2 ilmek kapatarak üçlü trabzan. Eminim ki anlaşıldı. Bunu şimdi bakın şöyle hemen diğerinde kağıtla ördüğümde göstereyim. Şu anda yaptığımız minik kağıtla yaptığımız daha büyük. O yüzden sayı değil ölçü vereceğim arkadaşlar. 40 santim yeterli oluyor. Eğer daha büyük, daha küçük yapmak isterseniz hani minimum 38 santim yapabilirsiniz. Daha küçük olmaz. 38 ile 40 santim arasında örebilirsiniz. Hiçbirimizin de eli maalesef aynı değil. O yüzden sayı verirsem denk gelmeyecektir. Bu şekilde ben hem ölçerek hem de bu şekilde üçgenlerimi yaparak devam edeceğim. Tekrar bir tane daha göstermek istiyorum. 2, 3, 4, 5 bu şekilde uzatmış oluyorum. İkinciye battım. Sık iğne. Üçüncüye battım. Tekli trabzan. Dördüncüye
ikili trabzan ve dördüncüye üçlü trabzan. Bu şekilde, bilmiyorum 40 santimde kaç tane olur. Bu şekilde uzatarak devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ben toplamda 19 tane üçgen yaptım. Ölçtüğümde tam 40 santim geliyor arkadaşlar. Benim için yeterli. Siz de hemen şöyle baş çevrenizde bir deneyin. Yeterliyse tamamdır. Kağıt olanda kaç tane örmüşüm? Hemen onu da saymak istiyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 tane, yani 2 tane fazla örülmüş ince olduğu için. Hemen ikinci sıraya şöyle çıkmak istiyorum. Bakın şöyle kafanızı karıştırmadan bu şekilde burada bitirdim. Şimdi şunu şöyle tersini çeviriyorum ve şu kenarlara batarak şu tepeye kadar kaydırma yapacağım. Şöyle sıkı sıkı yukarı en tepeye doğru çıkıyorum kaydırma yaparak ve en tepeye geldim. Burada yine aynı işlemleri yapacağım. Bakın tam tepe noktasındayım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. İkinciye battım. Sık iğne. İkinciye tekli trabzan. Üçüncüye ikili trabzan. Dördüncüye üçlü trabzanımı yapıyorum. Daha sonra bu üçgeni bakın şöyle kafanızı karıştırmadan bakın bu üçgeni hemen diğer üçgenin tam tepe noktasına batıyorum. Kaydırmayla kapatıyorum ve bunlar, yani üçgenler üst üste değil de iki üçgenin arasında olmuş oluyor ve her sırada da bir tane eksilmiş oluyor. Tekrar yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. İkinciye sık iğne. Üçüncüye tekli trabzan. Dördüncüye ikili ve sonuncuya üçlü trabzanımı yaptım. Hemen bakın yanındaki üçgenin tam tepe noktasına batıyorum. Kaydırmayla kapattım ve ikinci sıranın ikinci üçgenini de yapmış oldum. Bir tane daha yapmak istiyorum. 2, 3, 4, 5. Hemen tekli trabzan, sık iğne, tekli trabzan, ikili trabzan, 2 kez doluyorum ve üçlü trabzanımı yapıyorum. Kağıt iple biraz uzun sürdü. Koton iple çok hızlı ilerleyecek. İp çünkü çok hafif. Herhalde ben bunu bir saatte bitiririm diye düşünüyorum. Evet, bakın bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Hemen sıra sonunda size göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna gelmek üzereyim. Sonuncu üçgenimi yaptım. Ve bir alttaki sonuncu üçgenin tepesine şu batıyorum. Kaydırmayla kapatıyorum. Bakın bir tane eksildi arkadaşlar. İlk sırada 19 yapmıştık. Şimdiki sıramızda 18 var. Bir üstteki sırada 17, 16 şeklinde bir tane kalana kadar bu şekilde öreceğiz. Hemen bir üst sıraya tekrar geçiyorum. Bakın çeviriyorum. Hemen şöyle kaydırma yapıyorum. Her sırada bu işlemi yapıyorum. Sıra bittikten sonra kaydırmayla üçgenin tepesine çıkıyorum. Her sırada bitiş de aynı, başlangıç da aynı arkadaşlar. Bakın tam tepe noktasına geldim. 1, 2, 3, 4, 5 ve trabzanlarımı, sık iğnelerimi yapıyorum. Eminim ki anlaşıldı.
Daha önce de bu modelin çantasını yapmıştık sizlerle beraber. O da çok güzel olmuştu. Aynı renklerde yaparsanız takım kullanırsınız. Hemen yanındaki üçgenin tepesine batıyorum. Kaydırmayla kapatıyorum. Gördüğünüz gibi sıralarım bu şekilde ilerleyecek. Tekrar gösteriyorum. 3, 4, 5. Örgü bilen arkadaşlar eminim ki anladılar. Ama yeni öğrenen arkadaşlar gözlerinden kaçmaması için birazcık zorluyorum arkadaşlar. Videoda uzayacaksa uzasın, yapacak hiçbir şey yok. Şöyle, evet. 3 trabzanımı yaptım. Hemen yanındaki bakın üçgenin herhangi bir tek teline batıp kaydırmayla kapatıyorum. Az önce dediğim gibi bu şekilde git gel yöntemiyle ve her bir sırada bir tane kendi kendine eksiliyor zaten. Hemen sona geldiğimizde şöyle sonuncuya batırıyorum, dönüyorum. Kaydırmayla hemen tepeye battığımda zaten bir tane eksilme oluyor. Ve ben yine az önce dediğim gibi bir tane kalana kadar devam edip hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, son bir taneye kadar ördüm. Son bir taneyi de aynı şekilde birleştiriyorum. Kaydırma yöntemiyle sonuncuyu da eklemiş oldum. Bir zincir çektim. Ve burada ipimi kesiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle ilk önce bağcıklarını yapalım. Şöyle iki yana da şöyle yanlara bağcıklar yapacağız. Hemen şöyle şu yana gelmek istiyorum. Öncelikle şunu bir gizleyelim. Evet. Şimdi hemen ipime bir düğüm atacağım. Çok uzatmadan size göstermek istiyorum. Bakın burada şöyle birinci trabzanın tepesine değil de ikinci trabzanın tepesine batıyorum. İpimi sabitledim ve burada zincir çekiyorum. Sizler ne kadar uzunlukta çekmek isterseniz bağcıkları o kadar uzunlukta çekebilirsiniz. Ben 45-50 zincir çekip hemen döneceğim. Şöyle zinciri biliyoruz zaten. Bu şekilde 45-50 tane çekip dönüyorum. Evet, toplamda ben 50 tane, biraz uzun olsun istediğim için 50 tane zincirimi çektim. Hemen önümdeki zincire batıp sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Toplamda 49 tane sık iğnem olacak. Bu şekilde tek tek batarak sona kadar ilerliyorum. Evet, bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde devam ettim. Biraz fazla uzun oldu herhalde. Olsun, kısa olmasın ama uzun olsun. Hemen şöyle son sık iğneyi de yapıyorum. Bakın burada birinciye değil ikinciye batmıştım. Hemen birinciye batıyorum. Buradaki birinci trabzana. Kaydırma yapıyorum. Ve bakın burada çok düzgün bir bitiş sağlamış oldum. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Daha sonra bunu böyle içinden gizleyerek saklayacağım. Zaten ters sık iğne yaparken de saklayabilirsiniz. Hemen bakın bu uç kısmı, bakın buraya bağcığımı yaptım. Diğer tarafa da aynı 50 tane zincir çekerek aynen burada gösterdiğim gibi bakın şu şekilde burada yapabiliriz tersinize geliyorsa. Birinciye batarız, zincir çekeriz. Dönüşte ikinciye batıyoruz. Bu şekilde yapalım. Daha sonra da sık iğnemizi yapacağız. Evet arkadaşlar, ben diğer bağcığı da gördüğünüz gibi yaptım. 2 bağcığım da tamamdır. Normalde arkadaşlar bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Ama ben biraz detaycı olduğum için şöyle şu kağıttan yaptığımı da aynısını yaptım. Ters sık iğne yaptım. Şöyle bağcıklarına da kenarlarına da bence çok güzel oldu. Ama yok ben istemiyorum derseniz direkt bu şekilde kullanabilirsiniz.
Zaten o markanın da bu şekildeydi ben en son gördüğümde. Ya da normal sık iğne yapabilirsiniz. Artık bundan sonrası tamamen size kalmış. Hemen şöyle ipime bir düğüm atıyorum. Ve şöyle ben bağcığın birinden başlamak istiyorum. Şöyle düzünü bulayım. Evet. İki tarafı da aynı. Ama siz bir yönünü düz olarak kabul edin ve oradan başlayın. Bakın herhangi bir, yani şu uç kısmından başlıyorum. Şöyle. Buraya bir sık iğne ile sabitledim ipimi. Şöyle bir de zincir çekeyim, tam sabitlensin. Bakın şöyle geriye giderek her bir trabzan tepesine batarak geri geri giderek sık iğne yapacağım. Bakın hemen bir geriye gidiyorum. İlmek alıyorum ve sık iğne yapıyorum. Geri gidiyorum. İlmek aldım. Sık iğne yaptım. Tüm çerçeveye bu şekilde devam edeceğim. Hiçbir ilmeği atlamayacağım arkadaşlar. Bakın şöyle geleceğim. Şunlara da aynı şekilde şu ipleri de saklayacağım tabii ki. Her bir sık iğneye tek tek batıp ters sık iğne yapacağım. O yüzden videoyu çok uzatmak istemiyorum. Eminim ki anlaşıldı. Komple çerçeveyi bu şekilde ters sık iğne ile devam edeceğim. Bakın geri geri gidiyorum. Şöyle bakın hemen bir geriye battım. İlmek aldım. Sık iğne yaptım. Geriye battım. İlmek aldım. Sık iğne yaptım. Tüm çerçeveye bu şekilde devam edeceğim. Zaten artı bir işlemi yok. Arttırma yok. Eksiltme yok. Her bir sık iğneye veya trabzanlara da diyebiliriz. Trabzanlar da var çünkü. Tepelerine bata bata devam edeceğiz. Eminim ki anlaşıldı. Bakın şu şekilde trabzanlar. Yanda da zaten bakın trabzanların tek tek görünüyor zaten. Buraya geleceğim. Geri döneceğim. Komple. Daha sonra buradan ve hemen şuraya geldiğimde şurada da bitireceğiz. Evet arkadaşlar, ben sık iğne sıralarımı bitirdim ve bandanam hazır. Tabii ki ütüledim. Ütüyü ben direkt üzerine vurmuyorum. Karşıdan buhar tutup elimle düzeltiyorum arkadaşlar ki iplerim ezilmesin. Ezilince çok hoş bir görüntü olmuyor. Şöyle göstermek istiyorum. Gayet güzel oldu ve yumuşacık gördüğünüz gibi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım ben de ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Bu da kağıt iple ördüğüm. Kağıt iple örüldüğü için bu daha büyükmüş gibi duruyor. Ama başınıza taktığınızda tam başınıza göre uyuyor. Ben taktım, denedim çünkü. Evet arkadaşlar, bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım bir dahaki videoda görüşürüz diyorum ve kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.